شوان گری گری دو گری بانگ کرن بردری بناو سروک را کرن او سری نخوشی و نزانی دروشما جیانک همی خون و هیوی دناو دا فری دموکراسی خونه مینا آشتی گلو کیج دست ما ولات تفبری بلنگازی تیدا بگرسی دجی روناک بیری نافدا اوینک مری جدر وای دم ما ایرو ام دجین دچار چو و ایش و خمان و گری دهیرن سلوگان پوچو درو بلا هر بمینه شوان گری بلا هر بمینه شوان گری از افرینم دخوینا من هنی گرم دا دبتندی و دشیرم بری مرنک ببخت از بگهم تا بول گلت جیانک برومت پار و بکم آنج بلیوی از مرنا خملی بتا پیشواز بکم مرنو جیان هر دو توی کردستانا بچوکی افرینی آمن از بری کیلی آمرن خواه جترا بیجم چندیش تا حز دکم چندی خوینا من جا آواکانین تا حز دکرن سرپلن زیتون هسرن منن لیسار نابن اگر بوتا از مرم سیامند تیانو جنم خجا من نه امرن و نجی سیوی بون نه او چون و نه او ایش بارد کر املاوین کووانینا زاروکن نالینینا اویندار هیوینا و هیوی لکردستان چارمیخ کریه هسرن تا قطرانا منه و از زنگو دارن رتم ام بسی نوروزانن آگرن شواطن تونن بترا من خودیت اویندارکی میدی ایوانا من لک لها سمانه برجا من بلک دچاون تدانه نوینا من تخوبن لاشه تیا هیچ بیجم اگر دجمنه اوینه بهش دست مبرم بری بمرم جترا لاشه من لخوا بگره کیف و شاهی من قط نگریبو من از افرینم و تنه ببجناتتیم شهیدکی زندیمه میراوا من از نمینم اگر هسر تبو من تهشتن دیل اگر سر تما تواندی جدزو نوی رکان را تنه دجیم دما تو طولا اوینا من لبلندی چیایان دینی و دل خواسته دل من دی و به شهنازی سری هل دی از ندورم دور نبه بره لاشک بوم نهاجی از آخم زیتونم یاره از افرینم دل برینم چیروکا ولاتکی گر او سروک کوچا خکر گلوی بینه هزار سروک ام او گل کرد رسن خوینا معافران دیروک گر ام نبن دولت و هیز گر هل ندن آلا بروک جینا موی بیواتبه آزادی وی ببا چیروک واره بدو
ژینا مەیە پایتەختە قومری و کەڤوک، داپیر و باپیر و باو ئەز بەرکردن ئەوما کوکوک. نامەیەک ji ئەحمەدێ خانی را. مەی فرۆش و دووربچە ئەم بێ مەی مەستن، ji rôja ku hatine jînê birîndarên laş û hestin. Hemû peyalên meyê ji min dûr bixe، ku êş li ber çavên me her tim diyar û berz be. Li ber leylana min tu îro xanî، li ber leylana min tu îro xanî، bi rewşa me ya îro qet nizanî. Mane ta îro sêwî û bêwar، derketine ji welatê belengaz û hejar. Şopa şehîdên me li her deşt û kendal، wê çira bike ev dilê kal. Bindestiya me ey xanî çîroka roj û salê، bi kurbûn ceger û hiş dinalê. Xudawendiya kes bûye ji me ra derd û nexweşî، û her diçe dem zêde dibe ez ezî. Efrîna rûbihişt kete destê dijmin û komên dizan، Kerkûka bedew bû mêrga Tirkmen û dûvên meleyên firsan. Çerxa sitemkarî li me digere her dem û her gav، Navîna bênirx bûye ji me ra hûgirek bêbav. Çendîn welatên girt ji hev re dibûn dost û yar، Kurd beravajî wan her diçin dibin parepar. Ji me îro sed mîr û padîşeh peyda dibin، lê dibin dijminan da tev digerin. Ji wan ra cemawer çepikan lê didin، Xudawend dibin her dêw dibin. Alîgirên wan jî sûfî û rebenin، Ji hezkirin û yekrêziyê dûrin. Bûne leşgerên xelkên biyan، derdê me maye ew nezanî. Li ser wê jî fêrî me dikirin rebenî. Nirxa pênûsan li cem wan erzan e، Barê zanyarên me sed qat giran e. Ger rê veba li pêş ronakbîran، Rexne bike ta hicr û bîran. Wê azadî li welêt vejîn ba، Barê bindestiyê li ser me raba. Ger em wek Kurd tev negerin، Ger em dijî doza xwe bin. Wê sed xanî werin sotin، Wê sed cegerxwîn werin firotin. Ger nasnameya Kurdî nebe، Kedda me wê bêsûd here. Warê me wê hêdî here، Efrîna me vennagere. Ey xanî derdên me pirin، Kurdistana mezin birin. Dagirkerên Kurdan li serin، Ger me dikuştin bi navê îslam. Kurdên resen qirkirin bi hêsan، Namûs firotin di mezada guran. Hildan li ser me barê tu nekirina wan، Me cîhan xelas kir ji terûrê، Lê bi hebûna me nebûn mikurê. Di meydanê da şervanên me wêrek û harin، Lê li ser maseyê xemsar
و پپوک و جارن ما نشرمه کرد طائر و بهفسار بن بێکەنووقا عەرەب و فرس و ترکان بن ئەم پشافتن دبن ناوێ براتی ئەم پارچە کرن بە ئوول و ئەشیرتی ئەم هاتن ونداکردن di nav çar dewlet parvekirin me serxet û binxet rast e em nekêm zane û agehin di holên cengan da dilêr û serwerin lê ûl û sûfîbûnê em hiştine li paş keysbazan jî bûne rêgirin karên baş ger em li ser ramana netewiyê rawestiyana armanca gelê xwe bidîtana wê amed û mehabad bibana cêwî wê qamişl û hewlêr nemana sêwî meyfiroş peyalên xwe yên tozgirtî rake jiyana me bi tevger û hêz û lebat e ku Kurdistan ava nebe eskê çikim bi xweşiya gerdûn ey Ehmedê xanî tu her zindî dibî wek serxebûn peyvên te yên dagirtî êş naçin ji me bûne hebûn naçin ji me bûne hebûn çendîn zor e tu Kurd bî Kurdistanek ji kaxez ji rewrewkan rêsandin jîna me bû hevgarî dema gotin rizgarî me bi hêviyan pêçandin çendîn dijwar e ew benc bê hizrin me razandin zor e çendîn tu Kurd bî bê ling û dest û ser bî pir al bî û pir partî bî tu sêwir û himvir bî lawên Donkîşotin em ji nîgaşan têr nabin tilîliyan li her der mîna baran dibarin bi gotarek şûreşger azadî afirandin sûfîkin diljar û mest ji zûva razayîne bi razanê zindîne kûmek bi hev ra meşîn nod û neh beyrek hildan gotin em serkeftî ne gotin em azad bûne ji hişin xwe azadin ev war ne erde û neqş e serwer ew Kurdistan e ger ew sax be em saxin kî hişmendiyê girtî şewqa rûnahî dizî met paş dîrok da hiştî çendîn radestbûn xweş e li ber jiyana me bi rastî cîgir bû ew windabûn yekgirtî ma parçîtî bû têkçûn rêbazek Kurd ket hizrin pûç û rizî Kurdistan ma mîna xewn ji ber mayê çerxin xwînî روژیا مرگ دما heyv
heyvekevand dibe, mêjî bi deziyên gêjbûnê bi hev digere, zik tî û birçî dibe, bihna mirinê ji devên rojîgirtiyan derdikeve, laşên sist bi dirêjî rojê dernexwîn dibe. Li welatê nivîşt û efsanan, li warê gendel û derewkaran, dirûtî têda Xwedawend e, serxweş têda dadmend e. Çi dike gelo ev remezan bihiş, henas di temara giran da bêageh dihêle. Li welatê min de, welatê gulên civilî, rojhilata navîn xwe ji her şaristaniyê rû dike, cil û bergê çûlê li xwe dike. Çi rojî bi serê pûç dike, li welatê ku ax devê xwe ji xort û zarokên xwe re vedike, bajarê ku di paşîvê de çavên xwe ji mirinê re belûx dikir, şevê ku laş bêserî dikir, welatê ku têda slogan serkeftinê saz dike, bi gazî û nimêjê bin keftiyan kedî dike. Dema heyv nû heyv dibe, hişê xelkê bi derbekê dibe, rojhilat xwe bi tozê Erebistanê dixemilîne, nezanî bi xweşecanî tevnê rewrewkan dirêsîne. Gendel dibin şoreşger, zordar dibin pêxember, li welatê min e bêser û ber, mêjî têda mîna zik birçî ye, dil ji evînê bi rojî ye, hêvî toz û tenî ye, mirov di nav da mîna maf bêxwedî ye. Hevdû napezirînin, hevdû dişemmitînin, zimanên wan dirêjin, pirbêj û gotarbêjin, lê dwarê jiyanê da zibilgeh û qirêjin. Parestvanên durûtî, evîndarên parçîtî, hêvî ji wan çendîn dûr e, yekîtiya wan zûr e. Çanda partîtiya me kûratiyek dijwar e, talîzûkeke girs e, nakûkî têda kar e. Hişê Kurdî bindest e, kî wê rake bindestî, rewşek bêzar ew têda, her tişt bûye partîtî. Wêneyan hewra bikin û bi dîwaran qet nexin, ew peykerê zordarî li erdê da hûr bikin. Piştî xwîna sûr jî hêsir jî bûne lehî, tiştek ji hişê pêva rûmetê naparêze. Nebe mîna pezê kûr, mîna kerê dibinê bar, gumanî xweş şêwaz e, ji sûfîtiya bêzar. Ew serok nekin xwedan,
ئەو مرۆڤ نەکن قوربان هەر کەس وێ دەرباس ببە وێ بمینە نیشتمان. سەرکەفتنن مە ڤرن ئاڵن مە چەندین پرن بسلۆگانن خاپین و دەستکەفتیان تێک برن. کا ئەو هشێ سیاسی ئەو ڕێبازە زانستی مەژوندابوونێ دوورخە تاک و بژین بخورتی.